Hai, nama aku Presley Lah. Aku ukai pengajar jaku Iban enggau ukai mega original 100% Iban. Tang sehari tu aku ka mai kita nemu 10 jaku Iban ti famous kemaya hari diatu. Start enggau ti keterubah iya nya pedis dilegi. Jaku pedis dilegi tu selalu dikena kitai kemaya hari tu enti kitai ka mantaika pengeringat kitai ngagai kaban kitai, kitai selalu nyebut iya. Tang, siti pemanah pasal jaku tu iya nya kitai enda kala amat-amat ka ngaga pun utai ke disebut kitai nya tadi. Tu antara satu contoh ke Sorry guys. So, tu antara salah satu contoh pedih dia lagi. Okay guys, sorry minta ampun bisi bisi masalah teknikal mimit tadi. Okay, tu adalah salah satu contoh-contoh bukai ke sama enggau pedis dia lagi. Kitai teruska enggau nombor dua, iya nya kanji. Jaku tu difamouska oleh siku indu tuai, aku enda nemu ari ni asal iya enda ngaga research kelalu mayuh. Ngai bejaku mayuh kita meda empu penggunaan kata kanji tu. Okay. Nya tepung kanji video. Ling. Kanji. Udah nya, jaku kitai ketiga iya nya baso. Orang ke nup ba luar din akan mikir tu baso. Orang ke legend akan mikir tu baso. Seterusnya ngagai kitai ka beteruska teruska enggau ti nombor empat. Jaku kitai ke nombor empat iya nya nai. N A I I I I I. Sebenarnya I iya nya nitih berapa panjai orang nya nyebut nai. Tu contoh video iya. Leng, nai pergi naik ke kemai ku. Nai, pergi naik. Eling. Nemu dek anak sida ini sunguh seberai nya. Jai-jai nya. Puh encuri nya suba. Nai pia? Au. Nai. Enggau ku maneh. Aku tu suba bala sida Justin Bieber nya begulai enggau aku mandi nya suba. Bala sida Sam Smith semua nya. Semua penyanyi-penyanyi ira putih suba. Bala kaban ke mageng sama sekung kami suba. Ok guys, nya adalah jaku kitai ti ke nombor lima. Ok guys, so jaku kitai ti pemadu famous ke nombor enam iya nya antu. Roll the video. Ni peseli tu. Call dulu lah. Hello tu, dini deh. Weh, tu. Seterusnya guys, ketujuh iya nya anang medik ngeris. Jaku tu mayuh dikena kitai nama kebuah kitai ngena anang medik ngeris. Laban uji kita ninga munyi kerita nya tadi enti kita nekan kelalu kuat iya bisi bunyi ris. Baka nya ga kitai mensia enti kitai ringat pun kitai ngeris laban kitai lalu ngemesaika nyawa diri. Seterusnya guys, ke nombor lapan, meli. Ngai ku bejaku mayuh kita meda empu video iya. Selai minyak spot eh. Meli. Eh, lai? Ngapa? Uh, bos, ada jual hotspot ke bos? Uh, hotspot ah, hotspot ah. Bila masa orang ada jual hotspot? Ayah saya pun bodoh pergi ikut sama you cari ah. Okay guys, so seterusnya jaku kita ke nombor 9 ianya sapa nanya. Jaku tu ialah jaku paling dikerindu dinga kitai maya kitai benung bejaku tentang sesuatu ngagai kaban kitai, udah nya kaban kitai lalu nyebut ngagai kitai. Sangat-sangat gaga kitai pabila kaban kitai nyebut baka nya tadi ngagai kitai. Sapa? Kaban ke selalu enggau. Nanya. Pedih. Alright guys, so jaku kitai ti ke penudi, ti ke paling famous kemaya hari diatu iya nya Ipa Laki Iya Nyih. Aku rasa kita enda patut enda nemu nama jaku tu. Jaku tu digaga oleh siku penyanyi kitai Iban iya nya Timo. Peda kita empu video iya. Edgy Lemond. Aku dani pagi ngagai ruai meda sida iya benung nyadung langkau tabas ke ikan telapia. Sapa nama iya? Ipa laki anyih. Ku nanya sapa iya? Ipa laki anyih. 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 Sapa besebut nama ku tu? Alright guys, so thank you guys nya video kita ke baka ke sehari tu. Enti kita minat setaya video baka tu, anda lupa untuk like, share dan nya subscribe. Okay guys? So harap kita semua terperindang and don't forget to subscribe, okay? Nya aja.